Nonton apa lu itu? Sinetron. Ganti apa? Jangan, lagi rame. Masih zaman apa nonton sinetron? Masih gua nonton ini. Ah, nunggu berak kawat ah. Tiga sono ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kok? Anterin gua yuk. Kemana? Beli jengkol. Beli jengkol. Gimana? Pasar lah. Masa di material. Mau gak lu? Oh, udah yuk. Ya udah, ayo apa? Lah, ayo. Ya udah bangun. Masih ngejedok bae lu. Lu ngajak siapa sih? Lah ngajak lu lah. Gua apa si Coim? Lu Coim kan? Gua Coam. No, Coim no. Terus berak ya. Kecebok lu. Eh, berarti gua salah orang ya?